Altın beşik teatriniñ mühlisleri içün güzel haber, Kezlev ve Qarasuvbazar sakinlerini sevimli artistlernen körüşüv bekley. Seyirciler içün Beş daqqa nefes spektakli taqdim etilecek. Komediya ana-babalar ve balalar arasında munasebetler meselesini kötere. Mayıs on dörtte Kezlevde saat on yedide Puşkin adına teatrde taqdim etilecek. Biletlerni teatr kassasında satın almaq mümkün. Qarasuvbazar sakinleri ise Beş daqqa nefes komediyasını mayısnıñ 21-nde saat on yedide şeerniñ Medeniyet evinde körecek. Belli artistlerimiznen körüşüvni qaçırmañız! Spektaklde Dilâver Sittarov, Seytabla Memetov, Dilâra Acımambetova, Luiza Useinova, Emine Cevdetova, Gülnara Plancıyeva ve Alim Ablayev iştirak ete. Rejissör, Bilâl Bilâlov. Spektaklge buyurıñız, qalbiñiz qırımtatar sanatı içün ğururnen tolsun!